Ассаламу алейкум, салам-маршалла ду, махкой, сан вистхилара бахьана, вайна хӀинца массарна ма хаьара, 28-чу декабрехь вай гӀала юккъехь, делкъал тӀехь 2 даьллачу хенахь, вай бахархой, церан общественный порядок ларъеш, патрулехь волу вай ши ваша Джабраилов Мухьаммадна, Товбулатов Акрамана тӀебаьхкина, тешнабехк, ямартло, тӀебахкар дац иза цхьа. ТӀебойда, арш тоьхна. Мухьаммад дӀакхелхаш, Дала гӀазот къобалдойла цунна. Волчун цхьаъ бай воцуш, тӀехь да воцуш, дегӀана нанас хьалакхиийна. КӀант ву иза, 22 шо хан йолуш. Иза дӀакхелхаш, Акраман лаза а веш, иштта и зулам даьлла, и зулам даьлла вайн массарна хууш ду. И зулам шайх хьадаьлла волу шиъ шайтӀа, и шиъ дийначул тӀаьхьа хиъ и шиъ Тимурзиев Хьасан, Хьусайн бохуш, ши ваша хилий хиъна. ТӀаккха тахана социальный сеташкахь обращение ю, цхьа наха охьаховшийна еш роликаш чукхуьйсуш ю иза. Иза вай нохчийн къоман паччахьега Ахьмад-Хьаьжин кӀанте Рамзанега еш обращение ю иза. Цара шайн къамелехь, аса и къамел хӀокху чохь дуьйцур дац, хан ца йиъ, хаза луучунна чохь долуш ду шуна иза. Цара шайн къамелехь, шайн и ши кӀант, ши шайтӀа хилар, ши террорист хилар дегӀана доказательство еш бу-кх уьш. Видеосъёмка а еза царна, кхега важега еза царна. Шоьга аса паччахье, сайн вешее, Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан Омарца деш къамел ду шуна хӀара. Кхана 11 даьлча, хӀо парламенте хьадуьйла, соьга шу хьакхайкха аьлла паччахьо. Дерг доцург дегӀана шуна довзийта аьлла. Ас видеоролик гойтур ю шуна, дерг доцург хоуьйтур ду шуна. Цхьа бакъ ду, ас шайн къамелехь, Ӏадат дуьйцу аш вайнехан, гӀиллакх-гӀуллакх дуьйцу аш, шуна хаийла, нагахь санна ас шу кхана хьадаьхкича, шу ши шайтӀа хилар, ши террорист хилар ас доказать дича, и до бехк боцуш ямартлонца тӀебахана вийна волу тхан ваша, лазийна волу вай шолгӀа Акрамани и чӀир дегӀана шайх хьаьрчаш юй. Им илла-билла дегӀана шу даьхкичий ца даьхкичий ю хьаьрчаш дегӀана. ХӀунда аьлча аш шуна шу шина дага бехк боцуш лаьтташ волу дегӀана, тхан шина вешин тӀебахана арш тоьхна цхьаъ вен вийна, цхьаъ лаза вина дегӀана. Шу шина шайтӀано. Ас и ши шайтӀа хиларе, ши террорист хилар ас доказать дийр ду шуна. Кхетийта боху, террорист террорист ву. И нохчий вац, и гӀалгӀай вац, и суьйлий вац, и Ӏарбо вац. Иза террорист ву. Зуламхо вац и дегӀана. ТӀаккха дегӀана, иза шен къам долуш, шен тайпа-тукхум долуш дегӀана стаг ву. Иштта и хьал ду. Суна шу телефон номерш ца хаьа дӀахӀетта. Сан телефон номер сан коллегехь ю шуна, ГӀалгӀай Республикера. ТӀаккха муьлхха а дегӀана шуна хьалха ваьлла, хьаван мегаш ду Швецийне. Со кхана 11 даьлча, шоьга хьоьжуш хир ву-кх. Ӏадика йойла, махкой, марша Ӏойла. Дала бакъо толавойла. Ахмат сила, Аллаху акбар.